Aasap ingerlanerani oqaaseq staycation amerlasuusugut ilikkarsimassagunarparput. Atuakkiamik saqqummersitsisoqarpoq, taamatullu aamma maani Nuumminngaanniit Kapisilinnut pisuttoqarluni arpattoqarlunilu. Marlunngorninngorpoq, tassa isumaqarpoq Illeq aallakaatilerparput. Naataap aataginnaq oqaatigisai sammisassagut unnuk manna pissanganartorujussuupput. Isiginnaartut tamassi sinerissamiittusi toqqaannartumik aallakaatitsilluta aallartinnitsinni isiginnaarluarisi. Unnuk manna aallakaatitsinitsinni staycation sammissavarput. Staycation tassaavoq nunagisarput qimannagu takornariarneq. Niviaq Korneliussen atuakkiami aappassaa saqqummiuppaa, tassa naasuliartarfii qallunaatut Blomsterdalen. Kiisalu aasaq manna Nuummiit Kapisilinnut 120 kilometerit missaannik isorartutigisumik pisuttoqarlunilu arpattoqarpoq. Kapisilik Festival tassa ukioq manna qulingiluassaat ingerlanneqarpoq. Pulaartugut maani aallakaatitsivitsinni siullermik Mette Geisler arpattartoq, atuakkiortoq Niviaq Korneliussen, Visit Greenlandiminngaanniillu Arina Kleist. Tamassi tamassa. Qujanaq. Qujanaq. Siullermik Mette aperissavakka. Arpattartuuvutit, tassa isorartuumut arpattarneq sunaana nuannequtigigaa? Nuannequtigivaa kiffaanngissuseqarluni misigineq. Taavalu pinngortitarsuaq takuneqarpianngisaannartoq takusinnaallugu isikkivissuaq. Taavalu tipigersuaq, nuna ima isikkivissuit nuisarneri imaat qummukarluni ammukarluni isikkiviit takusaqattaarlugit. Immaqalu aamma kisimiinneq? Ja, aamma kisimiilluni kiffaanngissuseqarluni misigalugit nuannersorujussuuvoq. Aamma ingiaqateqarluni nuannertaqaaq, kisianni aamma kisimiilluni nuannertorujussuusarpoq. Niviaq. Una atuagaq naasuliartarfii tassa saqqummersitat siullermik pilluarit. Qujan. Tassa saqqummersereernerata kingorna maannamut inuit qanoq qisuariaateqarpat? Ajunngitsukkulummik qisuariarpasipput, atuartorpassuakka, qanoruna, Facebookimi eqqartoqattaakkuloorpaat. Qujanavissumik nuannareersuarlugu. Taava pisiniarfinni assigiinngitsunik nungusaqattaaginnaavipput inuit. Taava ingerlalluarpasittukuluuvoq aamma aviisininngaanniit nalilersorneqarluarnera aamma kusanarnermik annakkuumernaqaartaannartaa. Aap. Tulluusimaarsimassuutit? Ja, tassami eqqissiallaqqaqaanga. Pissangaginikuunerma siulleq iluatsilluarnikuunerma taava aappassaa ila, qanoruna suliarilluakkuloorlugu pinikuugakku, uumateqarfigikkuloorlugu taava ingerlallualermat taanna annakkuumernaqaaq. Arina Kleist, staycation aasap ingerlanerani tusartuarparput. Staycation taanna sunaana? Tassa staycationi tassaavoq nunagisaq qimannagu takornariarneq. Siornatigut immaqa takornarialeraangatta nunarput qimallugu kiattunut takornariartarpugut, taava coronavirus peqqutaalluni nunarput matunerata kingorna suliniuteqarnikuuvugut nunarput nuannamik taallugu, tassa staycation suliniut. Tassuuna ilitsigisaanik inuit aamma nunaqqatigut takusimavagut illoqarfigisartik qimallugu illoqarfimmut allamut immaqaluunniit piffimut allamut takornariartut. Illit staycationerpit? Ja, staycationerpunga Kujataani. Qaqortumi taavalu aamma savaateqarfinni. Taamaalilluta unnuk manna pulaartussatta oqaluuserilissagut taamannak ilisaritilaareermatigit, siulleq sammisassarput tikinnariartigu tassalu arpanneq. Isiginnaartut sapaatiummat takusimassuinnarsaat immaqa aallakaatitaq piorsarsimassuseq qanimut tassani Kapisilinnut festivalertarneq aallakaatitassiarineqarpoq. Inuillu arpannermik nuannarisallit 120 kilometererlutik aamma tassa maanngaanniit Kapisilinnut arpareerlutik aamma tikerartut aallakaatitassiami aamma takuneqarsinnaavoq. Atagudu taanna aallakaatitassiaq eqqikkaavigalugu takusaqarfigilassavarput. Kapisilinni aasarisseruttoraa. Arpannermik nuannarisalipassuit Kapisilinniipput. Misigisarpunga maanga angerlarlunga. Ukiummi qulingiluassaat arpannertalimmik festivalertitsisoqartarnera. Aatsaat taama amerlatigisumik taamatut ilaasoqarpugut. Nuannalutorna inuppassuit. Akulikinnerusussaagaluarput. Kapisillit Festival. Kapisilinni ulluinnarni ima isikkoqartaraluartoq. Festivalertoqarnerani ima isikkoqarpoq. Meerarpassuillu aamma sammisaqartinneqarlutik. Ukiummi qulingiluassaat arpatsitsisoqarpoq. Pimoorussamik arpattoqarpoq aammali pisuinnarluni kapisilliartoqarluni. Qooqquni Kapisilinni pisuppugut. Ja. Ullut marluk. Qanoq ippa? Sakkortuullunili nuannerlunili ilungersunarlunilu tamaasa qanoruna. Pinngortitarsuup iluani tammatallalluni ilaanni pissanganartersiortarluni. Qaseqaaq maannakkut. Ja, qaseqaagut. Kisianni kiisami apuulluni. Ja. Apuukkiartuaarnerani sukkatsikkiartuaaratta pilerinermi apuunissatsinnut. Maannakkorluinnaq uatsilaaq peqataanissatsinnut eqqarsaatigeqqilaassavara. Qasinermik. Nunami pisunnermik nuannarisalik arpannermilu sisamariarluni ilaasareersimasoq aasaq mannalu normu 2-nngortoq ilaanissaminut nangaasimagaluarpoq. Kingullermik arpanninni seeqqukka pitsaanerulaannguarput immaqa ima tabilersortinnermi. Nuanneqaaraasiit alianaannermi. Qattunna iminoqarfigaluarpunga tassa arpaqqissanngilanga seeqqukka nungupput. Taava kisianni oqarfigitilaaraanni, aha, qangaammalli aamma ilannguteriikatappunga. Kisianni peqqissiminngilanga nuannernermi. Isumaqarpunga aaqqissuussisut suliarujussuaq torrallattaraat. Aamma qujanarujussuaq taama nuannertigisumik piareersartarmata aamma ima inuppassuit soqutiginnilertippai ilaa aalanerunissaanut. Torragisorujussuaq. Miite, qiimarpasingaarassi. Ja. Aamma nuannertarnermik apuulluni. Taava aamma allat ajoratik apuuttut pisukkunik arpakkunik nuannertuaannavippoq imaallu, torrak pinngortitarsuaq tamatta takuarput nuannisarpugut. Taava aamma taanna soqutigisaqatigiilluni naapilluni assigiinngitsut suna misigisimanerlutik eqqartorlugu nuannertarnermik. Una ilisaritilaassavit Kapisilinni Festival sunaana taanna arpattarneq? Ullut pingasut taanna ingerlasarpoq. Maanngaanniit Kangerluarsunnguamik. Taava aappassaani Kangerluarsunnguup qinnguaninngaanniit Qooqqunut. Taava ullut pingajuanni Kapisilinni apuulluta. Tassa arpaannavippat immaqaana pisitseqarsinnaava? Tassa arpattut arpaannavittarput. Taava pisuttut ilai arpallutillu pisullutillu akuleraat kisianni uanga arparusaaginnaavittarpunga. Qanga soqutigisarilerpit taamatut arparujuuginnavinneq? Ukiorpaalussuanngorpoq pimoorullugu arpattalerama. Nuannaralugu nunakkoorlunga. Paasillugu qanoq nuannaritigalugu nunakkoorlunga. Taava pigaluttuinnarlunga tassa maratonnerlunga, ungasittuliarlunga. Ila siullermik misilittagaqarfiginikuunngikkaluarakku. Taava kisianni misilillugu nuannernermik kiffaanngissuserujussuaq misigalugu. Taava inoqatinut allanut misigitikkusunnarlugit taanna qamuuna nuannaarneq. Meeraanernimi? Meeraagamalu minnerusumik annerusumik aalaannavissuuvunga. Tassa nalunngisaqarpunga imatut, arpannermik soorlu immaqa nuannarisaqarpallaanngitsoq soorlu arpakkaangamillu anertikkarnerussuaq taanna, sooruna inuit nuannarisaraat taama qasunartigisoq, qasulluni nuannisaarluni. Qanoruna taanna paasissaq? Una uanga imannak tigusarpara qasuersaat imminut iluariniarummik arpattarpunga. Kiffaanngissuseqarlunga misigalunga. Kisimiissinnaallunga, apersorneqarnanga, oqaluunneqarnanga kisianni assigiinngitsut sunaluunniit eqqarsaatigisassakka eqqarsaatigerujuutigalugit tassa arpattarpunga taava nuannersut isigalugit, pinngortitaq. Qanoq kiffaanngissuseqartigaluta nunatsinni, ila sumulluunniit ingerlasinnaalluta piumagutta. Ilanngutassiami uani oqaatigivat seequtit nunguttut. Sooruna pininarpa taava suli? Uninnissaaq qunugivara. Unissagunik nukeerutissagunik suli ajorninngoqinammata. Kisianni aamma nuannarigakku, silaannarissarlunga ullormut ila ulapiinnaavinnanga kisianni taanna kiffaanngissuseqarfittut tigusarpara nuannarisorujussuuara. Pinngitsoorsinnaanngilara immaqa. Tassa immaqa seequt nunguinnissaat tungaanut arpassi. Naamik, sissuartarpunga, ima ajortinnikuusunukua tassa ila taartumik arpallunga sermiktooruluutigillugit imaattoq, nataqquit ajortinnikuugamik. Taava aaqqissuutsittaraluarlugit taava orloqqinikuugaa kisianni massakkut aalajangernikuugama attorteqqinniarnagu kisianni nukikka taava tassaniiterusaaginnarlugit imminut paariniassammata. Niviaq Arinalu ilissi tassa Meetit tusaallugu taamani arpannermik nuannarisalik. Ilissi Niviaq siullermik illit taamani arpanneq ilinnut qanoq tassa inuuninni illit qanoq inuutigiva arpanneq nuannariviuk? Pikkoriffiginngivippara. Arpanneq ajorpunga uanga kisianni paasisinnaaqaakka inuit arpattartut tusaasinnaallugu soorlu qanoq pissarsiaqaatigisarneraa inuit paasisinnaaqaara taanna. Kisianni naamerluinnaqqissaaq arpanngisaannarpunga uanga. Aa, pisuttuarujoornermi. Pisuttuarujoorsinnaasarpunga, qimmiitiganeeruterujoortarpara aamma timaani. Tassani aamma timaaniinnissara nuannarissukuluusarpara. Kisianni aasaq manna usi arpatallappunga ima assiliteqattaalerlunga arpaqqusaagama. Atisakka kusanarsuaq tanittaqqakulaarlunga sialussuaq ataani arpanikuuvunga. Ima taanna eqqaasinnaavara. Okay. Arina illimmi? Ja, tassa siornatigut aamma arpattarnikuuvunga aamma seeqqujanngikkallarama timersungaatsiarnikuugama taava timersornerma saniatigut arpattarnikuuvunga. Taava kisianni seeqqujareernerma kingorna arpappiarneq ajorpunga. Taava kisianni eqqaalaarsinnaavara aasaq Qaqortumiikkatta ilaqutariinnut arpatsitsisunut ilaqutariaraalluta 3 kilometer arpappugut nuannisaqaagut. Arina Qaqortormiuut, immaqa tasersuaq kaajallaqattaartarnikuuat? Tassa kaajallattarnikuuara immaqaluunniit qinnguanukariarlunga uterlunga. Tassa tasersuaq arpallugu nuannertorujussuuvoq immaqa Meetit misilereernikuusimassavaa. Qaqortumiikkaangama taamaasiortarpunga, kaajallanngikkukku qinnguanukariarlunga uterlunga. Nuannersoq. Aamma takornariarnartorujussuusarami arpattarluni. Meetit tassa arpattartuuvutit. Sapaatip akunneranut qanoq arpatsigisarpit? Immaqa tallimat arfinileriarlunga sapaatip akunnerani arpattarpunga. Soorlu qassit kilometeripajaa? Immaqa 10 kilometer. Aa, minnerusinnaavoq. Tassa minnerusinnaavoq, annerusinnaavoq, apeqqutaavoq sorusunnerlunga. Imaappa sapaatip akunnerani 10 kilometer, immaqa arpanneq ataaseq? Arpanneq ataaseq immaqa. Tassa kisianni tamatiguunngilaq. Apeqqutaavoq annikinnerusinnaavoq aamma, minnerusinnaavoq. Kisianni tamassuup missaani. Naatat, illit arpattarpit? Imatut, imatorujussuaq arpanneq ajorpunga kisianni pisuttuarlunga nuannarisorujussuuara. Kisianni tassa meeraallunga Nuuk Marathonneqataasarnikuuvunga. Au! Ja, ja, så, ilaanni yes. Misilittartorujussuuvoq. Ila imaanngilaq arpanniaannarlugu arpattunga. Kisianni uanga nunatsinni sumut tamaanngaruma pisuttorujussuusarami illoqarfinni illoqarfinni taanna ukiut tamaasa atortarpara minnerusumik annerusumik. Taava timera aasarnissaanut piareeqqanissaa. Nukeqarluassallunga pisussinnaallunga nammallunga illoqarfimmi illoqarfimmukarlunga. Aamma tassa pinngortitami nukissaqarnissara pillugu taamaammat timera piareeqqaterusaartarpara. Ukiukkummi? Immaqa taava qanoq ittarpa ukiukkut? Tassa ukiukkut aamma arparusaartarpunga. Okay. Ja. Yes. Arpanneq suli qimalinngilarput. Ja. Tassa taamaalluinnarpoq. Tassa Qaqortuminngaanniit takusaqalaartussaavugut, suleqaterput Sika Frederiksen Qaqortumi immiussilaarnikuuvoq, atagu Qaqortormiut qanormitaava arpannermik nuannarisaqartigippat. 26-nik ukiulik Laila Motzfeldt pimoorutivinngikkaluarlugu arpattarpoq. Sapaatip akunneranut marloriarluni arparujoortarpoq. Nuannertarnermik ingammik soorlu arpareernikuulluni misigissuseq. Taakku endorfininik taasagai allisarami taava qanoq nuannaarnartarnermik arpannikuulluni. Hallo, velkommen. Wonderful Qaqortoq ippassaq ataasinngornermi sila avannialukkaluaqisoq aallartipput. Taava pingasunngornermi. Aaqqissueqataasoq Laila aallartinnginnerani oqaloqatigaara. Neriuppunga aggerteqarluassasoq. Aamma annertuneq nittarsaatinngikkaluarparput Facebookikkut kisimi. Taava inuit qisuariaatai takullugit ilimagivara kisianni tassa neriuppunga aggikaassasoq. Ugguuna aallariarluta. Wonderful Qaqortoq ataasinngornermi pingasunngornermilu ingerlanneqartassaaq. Arpattalerusuttunut arpattalerlaanullu suna pingaaruteqarnersoq Lailamut apeqqutigaara. Immaqa eqqarsannginnissaq soorlu ingerlaannaq sukkasuumik arpassinnaanngorluni. Anguniagaq qaffasitsippallaarnagu. Taamaalilluni qanoq piumassuseqarnarnerusarami arpannissaq. Timillu aalatinnissaa pingaaruteqartoq aamma oqaatigaa. Isumaqarpunga pingaartukuluusoq pissutigalugu inuit marinnarami, tassa peqqinnarami. Aamma qanoq timi utoqqaliaannginnissaa, utoqqalinissaa pinaveersaartittarami. 19-inik ukiulik Narsarmeersoq Heidi Christensen arpannermik aamma nuannarisaqarpoq. Arpakkaangama aamma malugisarakku pinngortitaq ataaseeqatigalugu misigisarakku. Ila, taamatut. Rondaful Qaqortumullu peqataasarnissaminut isumalluarpoq. Neriuuteqarpunga siumullu aamma takorluupajaareersinnaallugu arpanneq nuannarisuugakku aamma. Taava una aamma immikkuullarussitigivaa amerlalaartigilluni arpatsissaat inuup kiina nutaat allat. Arpattartut unamminiarlutik arpannermut peqataasarnersut apeqqutigaara. Unamminermut peqataaneq ajorpunga, immaqa ataasiaannaq eqqaamasama tasersuaq kaajallallugu. Inuit allat soorlu halvmaratonernissaminnik piareersartarput, taava tassami unamminiarlutik kisianni uanga qanoq arparusaaginnarnerusarpunga. Qaqutikkut taanna peqataaffigisarpara. Kisianni aamma piffissaq apeqqutaasarami periarfissaqarnerlunga. Peqataasut ulloq siulleq pingasuinnaapput. Taamaakkaluartoq aaqqissueqataasup Lailap aallartinnerminni amerlanerit takkunnissaat kissaatigisimagaluarpaa, sulili neriuuteqarpoq. Ja, ingammik aallarteqqaaratta. Kisianni ilimanarpoq allat aamma aggertassasut soorunami. Imaassinnaavoq sila taamaariarmat. Ilaasa kaamigisimanngikkaat. Miiti, aatsaat ilanngutassiami tassa takulatsinni ilaatigut oqaatigineqarpoq arpannermi pinngortitaq taanna ataasioqatigalugu, taanna illit taanna ilisarisinnaaviuk? Ilaana, tassa ilisarnartorujussuuvoq. Aamma inuppassuit immaqa takusassarinngisaat, takunngisaat uanga takusarpugut nunatsinniikkuma imaluunniit nunani allaniikkuma ima arpattarama. Taava oqartarpunga immaqa uanga takornarissani takornariarnerpaat ilagivaat. Ja. Sungiusaarusaatigalugu arpallu. Miiti, aamma nassataqarputit tassa arpakkaangavit nassartakkatit. Atagu suunukua nassaritit takutilaarsinnaavigit? Uani nassarpakka soorlu ungasittuliarnermi pingaartillugit nassartakkat. Kisianni imaanngilaq ukorsuit tamaasa pissassaq. Kisianni annikitsunnguakkaarlugit poortuisarpunga soorlu. Ajoraluartumik imerfiga bæltetaskeralu arpakkaangama ungasissumut atortagara puigortoorsimagakku. Taava ukua aamma pingaarutilerujussuartut imaat skuut qaavatigut atisassat ima suarsuit assigiinngitsut nakkakaassanngimmat taava isikka illersorniassammata. Taava uku aamma pingaarutilerujussuarmik uanga pisiarisuaannarpakka, imaassinnaavoq akisusoq kisianni skuuma piniinut suliaritittarpakka isikkakkalu ilusaat malillugit ilusilertillugit. Taava taamaasilluni qaattoornissat assigisaalu pinngitsoorniarlugit. Taava taakkua soorlu maanngaanniit Kangerluarsunnguamut bæltetaske imerfillu pingaarnerpaatut nassartarpakka. Taavalu immaqa ataaseq marlunnik inaki imaat pisinnaallugit. Taava ullup aappassaani Una imermut. Imermut akulerutassat. Tassa inaki. Taava ukua aatsaat ungasinnerusumut arpakkaangama pisariaqartarpoq soorlu. Nerilaarsinnaallugit. Taava ungasissumut aamma pingaartorujussuuvoq sillimmatigisarpakka soorlu ammassaat panertut. Aha. Saarulliit panertut, orsumininnguit. Taava kuusorsua. Ja, aamma tilaavilliorsualuunniit. Taava tassa tigoriaannanngorlugit. Taava nammattannga oqitsuarannguaq nassartarpara oqimaassuseqanngitsoq. Nana. Kakkaami. Taava saavani soorlu pingaarnerpaaq aaqqatit, nasaq, qungasequtaasinnaasoq, soorlu nasaq, oqitsuaqqat. Taava qungasequtaasinnaallunilu aamma tassequtaasinnaasoq. Taava silarluppallaassappat, nillertippallaassappat, naatsuaraannaasaratta ilaa kiatsillugu. Taava svedetråde nammattarpugut, taavalu jakki oqinnerpaat. Soorlu anorimut illersuutaasinnaasut imaluunniit aamma sialummik killilersuisinnaasut tassami. Taava unissagut, sussagut, qiavallaannginniassagamik. Miiti akiserpasilaarput, aa. Ja, timersorneq akisuuvoq kisianni immaqa nuannaarniuteqartarpoq inuit ilaa pujortartarput imertoq. Kisianni uanga nuannarigakku tassa aamma ukua ingerlaannaq nungunnaviannginnamik ukiorpassuit atoqattaanngikkukku ajortinnaviannginnamik paarigukkillu. Tassa taakkua pingaarnerpaamik nassartarpakka ungasissuliaraangama. Taava soorlu kaappallaalissagaanni taava nukinnik tunisinerpaasarpoq tassa panertumininnguit. Ataatsikkut nerinngikkaluarlugit immannguaq nerillattaallugit. Taava imermillu nunguutinnginnissaq pingaarnerpaalluni. Taamaammat bæltetaskeqartuartarpunga taavalu makkuninnga soorlu energidrikkinut akuliussinnaasut imermik. Kisianni taamaattutuinnaavinneq ajorpoq, imiinnarmik aamma imertarpunga. Tassa imaappoq arpanninni takisoorujussuarmik imatukuluup nerineq ajorputit. Ja. Tassa imaattoq kaannaveersaatigineqartarpugut. Taava taanna pingaarnerpaasarpoq imerluarnissaq. Okay. Paasisaqarpugut. Ilaana. Suu. Taava aamma arpakkaangatta ilikkagaqartuartuartarpugut ilaa imaassinnaavoq arlaleriarlunga taanna aqquatoriga kisianni ammukarpallaalaaruma nukippassuit atorlugit qaqeqqissuugut. Imaluunniit qummukarpallaaruma aamma nukippassuit atorlugit ammukassaagut. Suna tamavimmik eqqarsaatigilluaqqinnaarlugu fokuseqarfigalugu ingerlasariaqartarpoq. Taava uani aamma soorlu taanna imminut unammilaarneq aamma ilaannikkut soorlu eqqarsaataasarpoq aamma. Illit qanoq imminut soorlu unammilaarniartarpit immaqaluunniit qanoq? Imminut misilittarpunga qanoq pisinnaatiginerlunga. Taavalu aamma ima sapinngisamik aqqut ajornannginneq atorniarsarisarlugu uannut. Aperilaassavakka. Jap. Atuagaq una tassa naasuliartarpit. Niviaq illit una tassa saqqummersitat Blomsterdalen qallunaatut tassa qulequtaqarpoq. Uuma atuakkiarinera nalunngilara tassa ukiut tallimat allassimagit. Unalu saqqummersitat siulleq sapaatip akunneri pingasuinnaat allassimallugu. Sooruna taamarsuaq assigiinngissuteqartigisoq taama? Immaqa tassa siulleq oqinaarnikuunermik taama eqqarsarlunga. Aamma una sapaatip akunneri pingasut ingerlanerani allassavara. Kisianni imminut unammillerneq taanna aamma pingaartittarnermik. Taava oqaluttualiama aaqqanermut atuakkiama siulianinngaanniit allatorujussuaq allakkusukkakku. Inittat pingaarneq ataasiinnaq naatillugu. Taava aallartikkama sivisoorujussuarmik eqqarsaatigalugu. Sunaana allanniassavara, atuartukkut suna atuarusuppaat ila. Taanna præstationsangsteqaasallunga atuakkeeqqinnissannut siulleq iluatsilluarnikuunermik. Taava sivisoorujussuarmik uninngassutiginikuuara. Ilaanni ukioq ataaseq attortarnagu, ilaanni allaqqilaariarlunga aamma taava ukioq ataaseq attornagu. Taava sivisoorujussuarmik taamatut ingerlariarlunga ima paasileriataarakku imminornermut tunngassasoq. Taava taassuma kingorna uummateqarfigineruleriarakku inittaa ilikkarluariarakku kinaanersoq sukkasoorujussuarmik naammassivara. Immaqa taanna pingaartinneriinnarsimallugu, amigaatigisimallugit, qanoruna, uannut pingaassusaa nassaarinissaa ila. Uummateqarfigileriarakku taava en, to, tre aniapallappoq. Paaserusuppara Niviaq Korneliussen taanna kinaana. Imminut ilisaritissinnaavit? Nanortalimminngaanneerpunga, tassa Nanortalimmi peroriartornikuuvunga. Taava kinaavunga, Asikkiaq, Naleqqap qimmiitseqarpunga. Tassami atuakkiortutut suliniarsarivunga, namminersortuuvunga. Kulturimut tunngasunut. Assigiinngitsunik sammisaqartarpunga namminersortuulluni imaannaanngittarnermut aamma. nutserisarpunga aamma. Aappaqarpunga maani nuunnikuuvunga, ilaquttakka imaluunniit qatanngutikka maaneeqatigalugit. Ilinniarsimasuunngilanga, nammineq ilinniagarivara una, tassami ilinniagarivara atuakkeerneq. Aamma taanna ajorinngeqaara, ilinniakkanik aallartitsinikuugaluarpunga arlaleriarlunga, unitsinnikuuakka allanik pingaartinnerigakku. Una tassa atuakkiat 342 quppernilik naatsukullammik oqaluttuarissagukku isiginnaartunut sumut tunngassuteqarpa, kikkunuku inuttaasut makkualu? Tusagassiuutitigut eqqartorneqakulooqattaarpoq ila, imarisaa sakkortuukuluusoq kisianni aamma taanna tassa aamma qiitiutippara imminortarneq eqqartornissaa. Inuttat ataaseq malittarivarput arnaq kalaaleq ukiup ataatsip ingerlanerani. Kisianni aamma oqaatigerusuppara artornartuinnaanngimmat. Ilaqutariinnermut, asanninnermut, taavalu angerlarsimaffimmik tassami tunngasunik assigiinngitsunik imaqartukuluuvoq taavalu aamma tissinartunik aamma ulikkaarluni. Taava oqaluttuaq oqimaappalukkaluartoq kisianni assigiinngitsunik oqittuaraavoq ininninngaanniit tusaqattaarpara qujanavissumik oqittuaraasoq atuassallugu. Taava una inuttarissaq ataaseq malittarerujoorparput, Danmarkimi nuukkaluarpoq, taava imminortoqarmat Tasiilamukarpoq, taamaakkami aamma naasuliartarfimmi ateqarpoq. Taava Danmarkimi aamma uteqqinnera aamma oqaluttuaralugu. Meeraanerniit soqutigiviuk allanneq? Ja, ima. Tassa tassami eqqaamavara mikisuaraallunga angajuga allattarmat ukiut tallimat angajulliugami. Allattarmat usorikuloorlugu uanga suli allanik ilikkarnagu. Tassa singlereernikuuvunga. Allannermut soqutigisaqalereerlunga. Eqqaamavara stilileertitaagaangatta, oqaluttualeertitaagaangatta atuaqatikka qanoq nuannarivallaanngikkaat allanneq. Uanga nuannareersuartarnikuugiga. Aamma tassa Nanortalimminngaanneerami taava ila illoqarfik aamma mikigami. Taava allannikkut silarsuarmi allamik pisarnikuugama taavalu inuit naapikkusutakka, naapinneq ajukkakka pilersissinnaallugit. Taava tassani paasileriataarakku qanoq kiffaanngissuseqikuloorlunga aamma allannermut uanga. Taava soqutigisarilernikuuara kisianni imatut takorloornikuunngikkaluarpara atuakkeernissara taava taanna kingusinnerusukkut apuuppoq. Miitikkut Arenalu ilissi siullermik Arena illit atuarneq qanoq atuartigisarpit? Siornatigut atuartarnikooqaanga, atuangaatsiartarnikuuvunga. Taava massakkut marlunnik mikisuuteqarama, mikisunik marlunnik meeraqarama, piffissaqarnerpaanngilanga. Tassa sulereernermi angerlaraanni suliassat, innartitsinerit, tamatumunnga kingorna piffissaqarpallaannginnama atuarnissanni. Kisianni suli atuakkanik pisisarpunga. Imaallunga piffissanikkut immaqaluunniit tigoriaannaallugit atuakkat. Tassa suli pisiarisarpakka. Ja, kisianni massakkut atuarpallaarneq ajorpunga. Miiti illimmi? Aamma atuakkat nuannarisorujussuusarpakka atuassallugit. Kisianni piffissara tiguartikkaangama ipararneq ajulertarakku tassa ilaanni sinissinnaajunnaarlunga tassa atualertarakku. Taamaattumik ilaatigut naatsunnguanik atuakkanik massakkut tigussarpunga sinnassaatiginerullugit allamut saasaatigalugit. Aamma meeqqakka atuffattarnikuuakka meeraammat nuannarisarakku. Aap, tassa atuakkiortumik naapitsinnikuuvutit, tassa Atuakkiortoq nunatsinnilu tassa ataqqisaasoq naapinnikuuat. Ja. Tassa Aqqaluk Lynge apersuartornikuuara atuakkiortarneq taavalu massakkut soorlu Niviap aatsaat eqqartugaani assigiinngitsunik sammisanik qaqilerisarneq pillugu Aqqaluk Lynge apersornikuuara. Atuakkat tassa nammineq uanga atuakkiakka uaniipput tamarmik. Inuiaqatigiinni pisartut sakkortuut alianartullu atuakkiortutoqqanit sammineqartarsimasut maannalu atuakkiortunit qaqilerneqartartut uuma atuakkiortup maluginiarpaa. Pisummi nuanninngitsut inuiaqatigiinnut kingunipiloqartartut taanna isumaqarpoq. Misigissutsit qanoq oqassuunga sakkortuut ajortullu ila saqqummeraangata soorlu singaneq, ningarneq, aammalu soorlu ingutsineq, taamatut ila akornatsinni taamaattut pisartut inuppassuarnut aamma sunniisarput aamma sakkortuumik. Tassaagunarpoq taanna inuiannguit uagut taama ikitsigisut akornatsinni imaat aamma asorsutaasinnaasartut. Niviaq Korneliussenip atuakkiaa una kalaallisut danskisullu saqqummerpoq, danskisut qulequtaqarluni Blomsterdalen. Atuakkanillu kalaallisut danskisullu saqqummersitsisarneq iluaqutaallunilu ajoqutaasinnaasoq Aqqaluk Lynge oqarpoq. Uanga taanna atorsimavara nammineerlunga pissutigalugu pisisussat amerlanerussammata taavalu pinngitsoorani kalaallisut qallunaatullu pineqarsinnaassagunut taanna iluaralugu. Kisianni sanngiissutaavoq naavoq kalaallisut atuakkiat ila allaqqaataaninngaanniit ila atuarneqartannginnerat immaqalu ilaasa qallunaatuumut ila nuinnartarnerat. Tassa taanna ulorianaqutaasinnaavoq kalaallit atuakkiaannik nukittorsaaniassagaanni. Tassaasiit oqaluuserisassanngortissanerlugu kingullertut. Piffissami nalunaaqutserneqanngitsumi suliasi suli uatsinnut tutsiinnartassanerlusigit nammatassatut. Aqqaluup pitsiami ilaanni imminortarneq pillugu 1970-ikkunni taalliarisimasaminik uani atualaarpoq. Maannalu atuakkiortut nutaat saqqummertalersut inuiaqatigiinnilu eqqartussallugit sakkortuineqarsinnaasunik sammisaqartarnerat atuakkiortup pisariaqarluinnartutut taavaa. Ukua kinguaariit aggersut nutaat Niviakkutut ittut atorfissaqartittorujussuuvugut aamma una piinnarluguluunniit atuagassaqarniassagatta aamma kalaallisut pissanganartunik tiguartinnartunillu. Aliikkutaannaanngitsunik ila una aliikkutassiorneq aamma allatut isigineqarsinnaavoq kisianni ukuli atuagassagut nammineq uagut inuunitsinnut tunngasut naak ilaannikkut annernartuugaluartut aamma tarnimut, taamaattoq pisariaqarput tamakku aamma aqqutissiuutissallugit. Niviarlu nersugassaavoq taamatut nukittussuseqarmat. Niviaq, Aqqaluk Lyngep oqaasia tusaallugu qanoq misigisimanarpa? Qujanaqulooq, qujan nersoramma. Nuanneqaaq aamma taamatut tapersersorneqarluarluni, kaammattorneqarluni pilluni. Suliaq ingammik nunaqqatinninngaanniit taanna qanoruna tapersersorneqarneq pingaaruteqarnermik. Kisianni aamma oqaatigerusuppara una kalaallit oqaasii pillugit kalaallisuinnaq allanneq. Siullertut immaqa oqaatigisinnaavara uanga qallunaatut nutsertanngitsuugaluarukku atuakkiortuusimanavianngikkaluarpara, inissisinnaasimanavianngikkaluarpara, aamma nammineq oqarpoq. Taava una immaqa aamma aappaattut qanoruna eqqaamassagatsigit aamma kalaalerpassuaqarpoq qallunaatuinnaq oqalutsinik. Taava aamma pingajuat aamma oqaatigisinnaavara immaqa qanoruna kaammattuilluni oqaatigut atorneqarnissaa taanna kaammattuinermik ingerlanneqarnissaa kissaatiginartoq. Taava soorlu uanga pingaartittukuluusarlugu kalaallisoortaa allakkakku kukkuneqanngivinnissaa, kusanartumik allanneqarsimanissaa, taava atuaruminartunngorlugu pinissaa ima inuit kalaallisut atuarusunnerulerniassammata. Taava aamma qanormi sunumaana aamma oqaatigissallugu pingaarutilik, immaqa kingusinnerulaartukkut eqqaasara. Kisianni pingaaruteqarnermik taanna aamma eqqaalaarunnaarpara. Ja. Tassa Danmarkimi eqqammerputit, Sitsi aallaqqaataani maanga tikipputit, Danmarkimi aamma atuakkiavit saqqummersinneranni aamma tunngatillugu suliartorlutit. Danmarkimi aviisit angisoorsuit nersualaarinnillutillu pisaqattaarput, tigulluarneqaqaaq nunatsinniinnaanngitsoq aamma Danmarkimi. Qanoq misigivit? Nuanneqaaq taanna assut, qanoruna. Atuakkiortutut aatsaat immaqa iluamik misigilerpugut tassami. Siulleq tassanngaanniit allapiluuginnarnikuunermi taava soorlu eqqarsarnaasalluni. Iluatsitsipiluuginnartigaana ila. Taava una suliakkulooq sivisuukuluumik erleqillunga suliarinikuullugu tigulluarneqarmat, annakkuumeqaanga aamma, qanoruna. Angalasarnini apeqqutaasorujussuusarami soorlu atuartussakka amerlappata taava soqutigineqarluarpoq festivalikkut una qaaqqusaa nerisarama ila. Soqutigineqanngitsuugaluarpat angalarpiassaassagaluarama taavalu suliarujussuaq annaasutut misiginarsiinassalluni. Taanna nalilersorneqarluarnera aamma nunanut allanut akiginissaanut pingaaruteqartukuluusarami. Taava neriuutigeqaarlusi aamma Danmarkimiinnaanngitsoq kisianni aamma nunanut allanut ingerlaqqinnissaa. Mette, illit uani aatsaat aamma ilanngutassiami eqqaaneqarpoq taanna kalaallisut imaluunniit danskisut atuarneq aamma ilarpassui kalaallisut aallartikkaluarlutik danskisuumut nuinnartartut pissutigalugu ajornannginnermik danskisut atuarluni amerlasuunut. Illit sorleq iluarinarusarpiuk kalaallisut danskisulluunniit atuarlutit? Apeqqutaavoq atuagaq oqaasertaa takuvallaarnersut. Taava takuvallaarlutik atuffarluppallaaleraangamik taava qallunaatut nooqqajaasarpunga. Kisianni imminut piumaffigisarpunga aamma kalaallisut sapinngisamik malunnartarami kalaallisut atuaqattaarlugit, kalaallisut aamma oqallorissinarnerusartoq. Taava tassa imminut ajugaaffiginiarlunga kalaallisut aamma atuartarpakka. Taakku kalaallisut qallunaatullu aamma atuartarpakka. Assigiinngittarnermut ilai nutserneri ippinnaraangatta kalaallisut atuarlugit paasinialerukku taava qallunaatut nutserisut apeqqutaasarneq. Illimmi, Arina, kalaallisut qallunaatulluunniit soorlu atuarnerusarpigit? Ulluinnarni nutaarsiassat qallunaatut atuartarpakka. Sukkanarnerutippara taavalu aamma ilaatigut paasinarnerutittarpara nalunagu amerlanertigut qallunaatut allaqqaarneqartartut taavalu kalaallisut nutserneqartartut. Sukkanarnerutikkakku paasinarnerutillugulu. Atuakkanut tunngatillugu qallunaatut aamma atuarnerusarpunga. Taava kisianni assersuutigalugu Niviap atuakkiaa siulleq kalaallisut atuarnikuuara. Unalu aamma tulliuttoq. Tulliuttoq una nalornilaarpara soorlu oqaaseq paaserusuppara soorlu oqaaseq atorlugu allaqqaagaanersoq. Siullermik kalaallisut taava qallunaatut. Ataatagi taamaappoq. Kimeqalaarsimassapput. Ja. Ja. Tassa, ja, allaasukuluusarami soorunalimi. Uani qujanavissimik una pitsaaqutigigami nammineq nutserakku ila. Taava nammineq kiffaanngissuseqarluni nammineq aalajangersinnaallugu soorlu teksti, qanoruna taamatut tuffaffara allanngikkaluarlugu kisianni kusanartunngorlugu tulluarsarlugu allattarnissaa taanna pingaartittarnermut taava uanga tamaasa nuannareqaakka, soorunalimi aamma immikkut tamarmik misigissuseqarfigivakka kisianni kalaallisoortaa aamma atuarlugu, tassami unamminartarnermut aamma kalaallisut allalluni ila sapernartarnermut ilaanni kisianni ikiorneqarluariarama aamma imaat kusageqaara allataraara. Ja. Niviaq, sivikitsukullannguamik atuakkianninngaanniit atuffasilaarniarpatsigut. Ja. Qanoq? Aalajangiinnarpara Qupperneq siullerminngaanniit, una suli immaqa takuneqatallassinnaagaluarpoq una afsnit imaluunniit qanoq taasarnerpaaq kalaallisut immikkoortut siulleq aallartinnginnerani, una aallaqqaasiutigisapajaaq atuanassuara. Tulugaq sanningasolerujussuarmi iliveqarfiup isaariaaniittumi mitsimavoq. Inunnik erligisannik maani iliveqarfimmiittoqanngilaq. Aana maaniinngilaq. Misigisimavungali annaasaqarnikuullunga. Eqqaamasat ilunngunartut qaffakaapput. Upernalernerani unnuakkut maaniitillunga seqernup tarrittarunnaarnissaanut annilaangasarsimanikka eqqaaqqippakka. Ukiup ataatsip matuma siornatigut aasarisseruttoraa unnuaq aappaluartoq eqqaavara. Taamani Sermitsiamut toqungasullu sanningasulippassuinut isikkivilerlunga qaqqajunnami issiallunga inuuneq eqqarsaatigivara. Kisimiikkajuttarpunga, unnuarli taanna kiserliorpunga kissaatigigaluarlugulu uanga ilivermiissallunga. Aqquserngit ilivertut toqungatigipput. Tulugarlu ungasinngisannut sanningasullit ilaannut mippoq. Meqqui qernertut qillerput. Isai qernertut marserput. Tarnera qernertoq kisimiilluni maaniippoq. Timmiaq qernertoq isigerujoorpara seqerngullu minutsit 15-it matuma siornatigut tarrinikup minutsit arlaqanngitsut qaangiuppata Sermitsiap tunuaniit nueqqinnissaa sivikitsumik puigoraluarlugu. Suut tamarmik aallaqqaataaniit aallarteqqinnissaat puigutallakkaluarpara. Tulukkap qaamanngup takkunissaata tungaanut paarivaanga. Taava tingivoq toqungasullu akornannut qimallunga. Nalugaami taarmut illersornanga qaamanermut illersortussaagaluarlunga. Tassa aallartiffia. Torrak. Aap, tassa aamma aallartinnitsinni oqaatigivarput staycation sammissallugu. Tassa staycation pillugu Arina apererusuppakka. Staycation qanoq pinngorpa? Tassa staycation nunani allani soorunami immaqa ingerlaareernikuusimavoq. Soorunami coronavirus peqqutaalluni annertunerujussuarmik takuarput ukioq manna taavalu immaqa ilikkarnerullutigu. Coronavirusi takkummat naluneqanngitsutut nunarput matuneqarpoq. Tassunga atatigisaanik soorunami aamma takornarissat tikissinnaajunnaarput. Nalinginnaasumik uagut oqariartorfigisartakkagut, nittarsaaffigisartakkagut. Tassa, ja. Ja, tassa ullormi pissutsit allanngoriataarujussuarnikuupput, takornariat imannaat tikerataarsinnaajunnaarmata. Ilissi Visit Greenlandiminngaanniit taanna qanoq iliortariaqaleqataarsimagassiuk una taanna ila staycation maanna aamma siammarterassiuk. Qanoq suleriuseqaleqataarsimavisi taava ilissi? Yes, tassa nunat allat aamma qiviarsimavagut, takornarialerisut allat. Siunnersuisoqatigiit takornarialerisut allat qiviarsimavagut aamma sulerinersut. Tassuunatigullu takusimallutigu staycation sammineqartorujussuanngortoq. Taava aamma uagut soorunami eqqarsarpugut. Soorunami aamma nunatsinni staycation eqqutissavarput, nittarsaatissavaarput. Tassanngalu atatillugu nunarput nuann' pinngorpoq. Suliniut taavalu aamma nittartagaq nunarput nuann' .gl. Una staycation qanoq piareersarpisiuk? Piareersarsimavarput imannak, nunarput tamaat ila isorartoqimmat, immikkoortuttakkaarlugit, DMU-nik taasartagarput tassa piffinni takornarialerisut aqutsisut suleqatigalugit taakkua ilisarititsisummik sanatissimavarput videomik soorlu assersuutigalugu Kujataaninngaanniit ilisarititsivoq tassa Kujataa sunik misigisassaqarpa. Avannaata taava nunarput tamakkerlugu. Taava nunarput nuann' .gl-imi immikkut sammisimavagut misigisassat aaqqissuuteriikkat. Qallunaatut taaneqartartut pakkerejser tassa angalaneq, ineqarneq, misigisassallu katungullugit aaqqissuuteriikkat. Takornarialerisut nunatsinni periarfissisimavagut kikkulluunniit takornarialerisut aaqqissuuteriikkanik pakkerejsiitillit nunarput nuann' .gl-imi nittarsaanneqarsinnaasut. Tassa taakku pakkerejsit sammisimavagut. Taakku soorunalimi aamma staycationip tunngatillugu nunaqqatigut amerlasuut taanna oqaaseq tusareersimassavaat, paasereersimavaat immaqa aamma ilaatigut nunaqqatigut ilai angalasareerput. Taava kisianni aamma amerlasoorujussuit immaqa nittarsaaffigineqarnissartik pisariaqartilaarsimassavaat, taamaattoq tassuuna atatillugu aamma musikvideoliortitsivugut Katsi Kleist Frederik Elsnerilu suleqatigalugit nunarput nuannersumik nittarsaallugu taavalu, ja, nersorinnissut nunatsinnut erinarsuut. Taava taamaasilluta neriulluta nunaqqatigut uummatiatigut aalassatsilaarsinnaallutigit. Tassa imaattoq Facebookikkut, Instagramikkut tamakku tamaasa atorlugit taanna staycation, nunarput nuann' siammarterniartorujussuarsi. Qanoq ilissi qanoq tiguneqarpa, qanoq qisuariaatit ilissi Visit Greenlandiminngaanniit maluginiarpasigit? Maluginiagarput annerpaat ukuupput tassa suleqatigisagut takornarialerisut aperisimavagut qanoq malugitigineraat. Taava assersuutigalugu ataaseq takornarialerisoq Travel by Heart. Taanna 68-inik aaqqissuuteriikkanik misigisassanik tunisisimavoq. Inuit 184 angalatissimallutik aasap ingerlanerani. Taavalu aamma Kujataani Blue Ice Explorerikkut oqarput sisamariaammik tallimariaammilluunniit annertunerusumik nunatsinniit ukioq manna tikinneqarsimallutik. Taava taamaasilluta takusinnaavarput tigulluarneqartorujussuusoq nunaqqatitsinniit. Niviaq, illit aasaq staycationerpit? Ja, pilersaaritaanngitsumik Nanortalimmukariataarpunga ilaquttakka ornillugit ima. Taakkua Danmarkimi angalasissaagaluarlutik tassa unitsiinnartariaqaramik, taava iluatsiffaarillugu tamatta Nanortalimmiippugut aasarsiorluta. Tasermiinut illit oqaaperigaluarpakka ilaa Tasermiut maratonernikuunersutit. Tasermiinukarluta, kisianni aamma tassa eqqissisimarujuinnarlunga anaanama naatiiviani lupiininni piiaanikuuvunga. Miiti, illimmi? Uanga tassa ukiut tamaasa minnerusumik annerusumik nunatsinni pisukkiarlunga, arpakkiarlunga ingerlajuaannartarpunga, taava ukiuunerusukkut aatsaat nunanut allanukarsinnaasarpunga. Pisassaqanngikkaangama allanik. Ja. Aasiammiut aamma paasinaavigilaassavagut staycation Aasiammiumita qanoq staycationersimatigippat. Ukioq 2020, ukioq allanit allaaneruvoq. Tassami nunarsuaq tamakkerlugu nappaassuaq covid-19 peqqutaalluni nunanut allanut angalalluni feriartussarpassuit ajalusoortinneqarput. Taamaakkaluartoq nunatta iluani nunagisaq qimannagu feriartoqarpoq. Ilaquttakka ilagalugit umiatsiatsinni angalavugut Kujataanut. Narsaq Kujalleq tikillugu. Qaanaamut feriarnikuuvugut. Danmarkiliartussaagaluarluta Qaanaamut nuutsinnikuuarput. Nunanga qimanngilluinnarlugu Qeqertarsuaq. Taava Kitaanut, Qeqertarsuup Kitaanut uiarulluta sapaatip tassami. Ullut pingasuinnannguugaluarput, kisianni sulinngiffeqarnerma nalaani Qeqertarsuarmi sulinngiffeqarujoorama. Maani Aasianniiginnarpugut, taava Panimaagut taava tikeriarmat umiatsiamini maani Aasiaat eqqaani angalaaqattaarlutalu ullorlu ataaseq tuperluta Qeqertarsuarnullu aamma staycationeriarpugut sissangittorujorujoq. Nalullutalu, palersarlutalu, ingaasarlutalu aasarsiorluarpugut. Angalanermilu puiunaatsorsisarput. Kujataani Igalikukkut Uunartukkut tamakku. Savaatillit. Qeqertarsuarniikkatta Innaarsunni sissarissorujussuaq, pavungarujorujussuaq naaffeqaasanngitsumik sissalik, taavalu qaqqarsuit assorujussuaq nuannisarpugut. Taanna meeqqat aamma puiunaatsorsiareerpasippaat. Qimussernerput tamaani aasarsioruttorluta tikikkatta sikuinnaasut taava qimussernigut. Taava inuiattut ullorsioqataalluta. Nunagisaq qimannagu feriarneq nulimiit tiimut nalilissagunikku qanormita nalilerusussavaat? 10 nuannerami ingasassuaq. Allamukarsimaguma aasiit taakku, soorlu Danmarkimut eqqarsaatigalugu, aasiit taakku, aasiit taakku. Taamatut. Taava massakkut feriarnera nalilissagukku immaqa sassioqarsinnaavunga, nalittuuvoq. Aatsaat taamatut feriarama nunannguani. Uanga 10 puerivunga. Ni, nuan. Eqqissiivilluni angerlarsimaffimmi aallallattaaginnarluni. Nunatsinni angalaneq nutaajummat ilaasa aamma ilinniarfigalugu quianartorsiffigaat. Arsuk Kujataata tungaani qipisaqqumi, 5-10 minut inortuilaarluta tiningussaagatta. 6 timer tassani ulissiivugut. Tikeqqaaratta tikikkatta ulloq taanna ingerlaannavik inissatsinnut pigatta anillakkama uanga pujortariarlunga. Taava arnaq utoqqaq oqaluutileraminga Qaanaarmiutut paasinngivillugu qanoq oqarnersoq ateraa peqqutiginngivikka. Maria ateraa taava. Arina, tassa nunarput isorartoorujussuuvoq. Tusaasinnaavarput aamma kalaaleqatigut nunatsinni angalanermini nuannisakuloorsimasut. Nalimmassarsimassapput tassa uku takornarialerisut nunaqqatitsinnik tikinneqarnissaminnut. Ja, tassa nalimmassartorujussuupput. Taavalu aamma upernaap ingerlanerani, aasallu ingerlanerani webinarertitsisarpugut. Tassa computerikkut naapinneq, emnit assigiinngitsut soorlu tikittarlutigit. Taava takornarialerisut aamma siunnersorlugit susinnaanersut. Aamma oqaatigisinnaavara nunaqqatigut nuannisarneri uani ersersinneqarami, Uanga nammineq Facebooki atorlugu aperinikuugama angalanikkut qanoq angalanertik maani nunatsinni igineraat. Taava tamaavimmik nuannisarrassimapput, avannaaniissimapput, taavalu ataaseq pernarluni nunatta kangianiissimavoq. Aatsaannguaq taama pinngortitaq kusanartigisoq takuaa. Taava ataaseq oqarpoq Kujataaniikkaminngooq takusassat amerlangaarmata, aalajangereersimavaat aappaagu Kujataanukaqqinniarlutik, takusassat sinneri takorusullugit. Tassa oqarsinnaavugut staycationi takkussimavoq, taavalu aamma piujuartussatut taasinnaallutigu. Tassa oqaatigisinnaavarput iluatsissimavoq. Tassa iluatsilluartutut oqaatigerusupparput. Ja, aamma nunatsinni angalaneq akikitsuinnaanngilaq. Taanna aamma nipilersoqataasimassooq. Ja, soorunami taamatut aamma uagut nunarput nuannaat.gl-imi taanna immikkut sammisimavarput. Aaqqissuuteriigaallutik taakku misigisassat. Nalinginnarminngaanniit soorlu nammineerlunga uanga billetsisiguma, hotelimi bestiliiguma, taava misigisassanik aamma bestiliiguma. Taakku akisunerusaramik taava aaqqissuuteriikkat akikinnerusarlutik. Taamaattoq aamma, ja, immaqa taanna ilisimalerpaat inuit pakkerejsenik aaqqissuuteriikkanik misigisassanik siunissami pisinerusinnaallutik. Tassa uani aggustimi septemberimilu aamma akit apparneqarput. Taanna ilissi arlaatigut qanoq tamanna arlaatigut maluginiarpisiuk? Tassami qujamasuuterisorujussuuarput apparneqarmata. Kisianni uagut Visit Greenlandiminngaanniit toqqaannartumik produktinik tuniniaanngilagut, nunarput tamaat ataatsimut nittarsaapparput. Taakku produktit soorlu timmisartutileqatigiiffiit taavalu angalatitseqatigiiffiit malugisimassavaat annertuumik. Taava Visit Greenlandiminngaanniit ilissi maannakkut pisut allanngorluinnarneranni siunissaq eqqarsaatiginerullugu arlaannik suleriutsissinnik soorlu imaattoq ilinniuteqarpisi? Ja, ilikkagaqartorujussuuvugut. Aamma suli ilikkagaqaannaavittarluta. Suliagut nalinginnaasut saniatigut ulapaarsimavugut, taama oqaatigisinnaavarput. Aamma oqareernittut staycationi tassa piujuaannartussatut maanga takkunnikuuvoq, aamma nunarput nuannaat.gl ingerlatiinnassavarput. Tassa maluginiarpara aasaq manna soorlu inuit uku Instagram, Facebookikkut atorlugit soorlu ikkissisarput staycation. Taama takusinnaanerani amerlappat taamaaleersimasut? Ja, tassa nunarput nuann hashtagginngortissinnaavarput taanna kipparissuusaq atorlugu. Taava amerlasoorujussuit atulersimavaat. Tassuunatigullu aamma takusinnaavarput nunaqqatigut angallassimasut, nuannersorpassuarnillu misigisaqarsimasut. Miiti Niviarlu, ilissi naggataatigut nunatsinni illoqarfiit qassit amigaatigivisigit tikinnissaat? Goos. Uanga Upernavik, Uummannaq, Tasiilarlu. Taakku amigaatigivakkit. Uu, Tasiilamiinneqanngilatit. Taama alla Kulusuk. Aa, nå. Alla Kulusuk. Ima, uanga avannaaniippiarnikuunngilanga. Avannaani immaqa avannaar Ilulissat kisimi tikinnikuuara avannaani. Tassami tamarmi, Ilulissaninngaanniit ammut tamarmi immaqa. Tasiilamiitaqaanga. Taava avannaanukarusuttukuluuvunga ima Uummannakkunut Qaanaaq takerusuttukuluuvakka taava. Taava uani imminut reklameererfigilaaginnassuunga. Inuusuttunut sullissisarpunga tikisikkusukkussinga. Tassa, ja, staycation, imaattoq. Maaniittuaannartussanngorluni pimmat periarfissaqarluassagunarsuusi immaqa illoqarfiit taakkua tikinnissaat. Ja. Nunaqarfiillu. Nunaqarfiillu, ilumut, taamaappoq. Yes, tamakkuupput unnuk manna annersinnaasagut. Ja. Pulaartorisagut Mette Geisler arpattartoq, Niviaq Korneliussen atuakkiortoq aamma Visit Greenlandimi Irene Kleist. Qujanarsuaq unnummut periarfissaqarfigatsigut. Eqqaamallugu isiginnaartusi Facebookeqarpugut, tassa Illeq tassuuna malinnaaffigisinnaavarsi. Sisamanngorpat Illeq aallakaatinneqaqqissaaq, tassani suleqatigut Pikki aamma Noah aallakaatitsisuujumaarput, sisamanngorpat takuss.